Indonesia telah berduka, ditinggalkan oleh salah satu putra terbaik Indonesia yang sangat dikenal oleh seluruh pelosok negeri. Kau dikenal sebagai orang yang tegar dalam menghadapi cobaan. Kau dikenal sebagai orang yang tidak pernah pantang menyerah, sehingga kau telah menggetarkan dunia dengan prestasi yang telah kau perbuat. Rasanya tidak menyangka begitu cepatnya engkau meninggalkan kami di muka bumi ini. Eyang, hari ini kami santri Al-Wasilah Lillah Hasanah Islamic Boarding School menggelar upacara Hari Berkabung Nasional. Sebagai pertanda, kami sangat menghormati jasa-jasamu. Hari ini kami sekaligus menggelar penerbangan secara serentak pesawat kertas dengan riang gembira. Sebagai pertanda, kami sangat senang dan bangga akan karyamu dalam membuat pesawat. Dan kami akan ingat selalu kata-katamu, Eyang. Tidak ada gunanya IQ Anda tinggi namun malas tidak memiliki disiplin. Yang penting adalah Anda sehat dan mau berkorban untuk masa depan yang cerah. Terima kasih, Baharudin Yusuf Habibie.